Les recherches se poursuivent en Italie pour tenter de retrouver les 22 personnes qui manquent toujours à l'appel depuis l'avalanche qui a enseveli un petit hôtel il y a 5 jours. Aujourd'hui, un 7e corps a été retrouvé. Et il y a eu aussi un moment qui a redonné espoir aux secouristes. 3 chiots ont été retrouvés vivants. Ils ont à peine plus d'1 mois. Leurs parents, des bergers des Abruzzes, ont été retrouvés sains et saufs à 4 km des lieux du drame. Ils avaient réussi à s'enfuir par eux-mêmes. 9 personnes ont jusqu'à présent été sorties vivantes des décombres.